Una good evening. This one na Waka 24 News wey sit down on top 7 o'clock for Pidgin Parlour. My name na Ogbasi Pikin. Na me wan yarn una this ogbonge tori for Pidgin Parlour this evening. The good people of Ukhirior Semede community wey dey Edo State don congratulate again their ogbonge pikin wey dem sabi, Ambassador Kelly Ogbede, wey we know as the Okaghele of Ukhirior Semede, after he don complete 100 years for inside office. The people wey talk different different boku boku thing wey he don talk, cut cap for Ambassador Kelly Ogbede, say he don really try for this ogbonge 100 days in office wey he take work. Dem talk say from that ogbonge day wey dem swear am in as the Okaghele of the good people of Ukhirior Semede community, say dem really happy well well. The tori wey shele from on the November 15, wey dem take happy as dem take swear am in as the Okaghele by the Omonobanedo Uku Akpolokpolo Oba Ewuare the Ogidigan the second, him and the ogbonge Odionwe wey dem know Pa Arase, wey dem know for inside the community, say dem don really do well. Say the community don share new look and don wear more better better dividends of democracy and good leadership for inside the community. Some of the community people wey talk say about the dualization of different layouts and the repair of the Ogwedion wey e take beautify am again, wey dey take clear around am, and the youth town hall wey e dey put for ground, and plenty things wey e don still give cars and land to many of the community for im own tenure. Some of the indigene of the community get plenty story to talk about the dualization wey Ambassador Kelly Ogbede don do. Oba don see am say na person wey we fit support the growth of the community and bring peace to Benin Kingdom. So I have no choice. And upon the foundation of nomination of leaders led by Ambassador Ronald Ogbomo, who is a distinguished ambassador. Well, my people, that one na just the news for 7 o'clock. If you just dey join us and you be one part of our social media news platform, make you drop WhatsApp for us on the number wey dey your screen, or follow us on our official Facebook, Waka 24 News Pidgin, or our TikTok, Waka 24 News Pidgin, or YouTube, Waka 24 News Pidgin, or our Instagram, Waka 24 News Pidgin. All this one, our social handle wey you fit meet us, or you call our news desk, we go dey your domot kampe. Una remember say the work of security, e dey between me. Make we join all the effort of our dear state, Edo, make we take repair our state. Once again, my name, Ogbasi Pikin, na be my name. From on top of Waka 24 News Pidgin Parlour, I salute una, make una enjoy una night. Una good night.